jotono khakam ya pare bugra Jisu Kristo nang bai lamsogo hai जों काइटनि कक जों लाइमोननि बुखार थांनाय ना फायदि गासैना इसकान आं सुरिबान बुग्रा काइटन मा हामबाय दो नि हामजाक मा नि खायक मा बेबाखै बेबन जोंनो मरकेनि यागनि नों फियका बेबाय काइटन मा हामबाय नि मोन लब जाथन नि मोन संसुसान no katan ke prung roi tuli jadi prung menggo sung sini one shop pun no sung one shop gay te bani ni prung meng bai sung spiritually sung tori lok man bai kai den sung chubat ani ya para sung mun simi bai thak jora ni phola bai call bai ni bu braji sung mi solution ke hai jotono lam sogo ke sung RUM BIJAP noti जों सोलोंलाय दंमोन के बरनो जों दिनै हाय जोंलाय फैना दिनै जों chapter 8 आव थांनो बायदि chapter 8 RUM chapter 8 बायथा दिगि जों थांनायसिनो RUM chapter 8 29 नि सिमी आं पढि थांनो 29 ni simi 31 ni simi porisni 31 Kristo Jisu tui kaitor jongno hamjakmani omorokno nugui jong tamo sanai kaitor je chini bukhak hunke jongno sabo kebengai mannai bobini sajlano phano narupriya tamoke chini bebak ni bagai bono rohor bini sajlano se bo jongno rohor ruwo hunke bebak nono bo jongno hai no ruglak diba kaitoni chongjak borok rokno sabo majra bernai kaitor bo sak bai thang se borok no majra grei hnui sajak hake sabo majra bernai Kristo Jisu da hi bo thikha abo simi bo muthang bo disajak hake kaitoni yagra bukhak tonggui chini bagri koksao hake Kristo jongno hamjak mani yakni jongno sabo sukagui manai tektorugui befasi wo khiklayi sadogui ok khuirugui bialo khiklayi dobo khiklayi eba butharui jongno sukagui lamanno elengbago hai hini samahai nini bagui jong salbrum butharjak na nayo ratharjak nai merano khlaima hai ke jong khlaijago ihi jongno hamjak nai bising tei jong omo hai beba gono kaplai ni slai tei bo kaplai engo bo jongno hamjak mani yakni jongno mungsafano sukagui mania nei angkha butharjak jong theiphano jong thangphano bo jongno hamjagui tongo swari rok phano mutai rok phano bini yakni jongno sukagui mania tabo bo mania ulo bo mania nokani mungsafano mania ha tolani bo mungsafano mania chini sugai Jisu Kristo tei kaitor jongno hamjak mani yakni jongno sukagui mannai bebak srisiti wo mungsafano kusekrei go elemo porimani bisingtei kaitor jongno kotauke amari klaiten getseng omno tei soronglai dongmani ang hai kisa 29 by 30 no kisa jini asolo thangoniskan kisa review koigrana 29 no tumai sa male 29 no last one kisa cover familia ase taku grogni bisingo bini sajla okra engui engna teike kaitor chongui tongmani bororokno bini sajla hai engna hnei agui tongkha English ke sawo borok ageno predestined khaijak predestined ge borok rok predestined mane tomobo kaitor ageno sainajak ba chongli paijak ne kwang borok tawo komai kwang denomination tongo tawo Jehovah Witness ni omai tei tawo kwang paijak tongo jeng ageno chongjak
Agena kaito जों साइना जा आइने borok फोरोंगो जों agena साइनाय जा आइबानो बाइबेलो अमहाय जों स्राय स्राय के बुजिथाय काइतो sak जरायनो कुनु समय बो जंगैनाया बा साइनाया of course काइतो जोंनो जंगै namani ingka Jisu Kristo no poito khlainai borok muthangjaknai omosi kaito ageno predestined khaijak ingkeba ageno chongjak ageno chapjak omohai Jisu Kristo no poito khlainai borok mo muthangjaknai haini bagino Jisu Kristo no o sangsaro rohoro ingke je Jisu Kristo no poito khlainai borok bo muthangjaknai tei bo borok ni bisingtui mutangjak borok ni bisingtui motha songsajaknai borok baike motha songsajaknai obose kaito ni chongjak kaito ni plan kesong ukni kokno srai srai ke ngonang teman teman kwang borok जों chongjak जों ageni saijak ingke kubini saijak nung chongjak nung kaito already no chongjak go जों tei kokpirani nanglia haibla nung je sebar upuno kokpirisi bose chongjak yang ke kaito ni thai bus phaimelia kokpirani dorkar nangya Jisu Kristo bo thimani jotoni bagai tabo bono poito khlaikene muthangjaknai u kokno se kaito agena bariana bo wajak ba chapjak ya tabo sini tekso thamaisina oro haini sawo 31 by 31 ni simi kaito bo jengno muthangmani bagai already bo plan khaijak bo chapjak borokno baike muthangnai borokno muthangmani bagai bo lama snamoi paijak enga haini bagai no jorawo Jisu Kristo ongkhari paia u kaito muthangmani lama no koisana muthakmaya o tumani bagai bar bo u kokno sa kaito borokno muthangmani hnai je chapmani obno bo khlainai obno koboi muthangmaya hani bo u kokno tumani bar sa tumani lo mo belai kena nangkuk mani Bible जों जे important kokno ke bar no जों waisa simi saya piaba bar no जों bono nugo 32 go tumaisa 32 go haini sawo bo bini sajlano pano naraglia oke chini beba ni bagai bono rohorka bini sajlano se bo जोंनो ruwo nke beba no bo जोंनो haino rugla khamung deba bo bini sajlano bo naraglia जोंनो muthangmani bagai boni sajlano yaparka जोंनो muthangmani bagai जों kaitoni hamjak mano जों bosuksi जोंनो hamjak mani bagai boni sajlano bo naraglia bo betharka kurusoro betharka 33 kaitoni जों chongjak borok rokno sabo majra bernai kaito bo sak baitangse borokno majra krei hnei saja kaito जोंनो majra krei hnei saka tok soba majra bersinai bo si berlia ka tok soba majra bersinai oi bermalia haini bagino Jisu Kristo no poito khlainai ro te majra berjaklia koi majra ber Jisu se berlia ka koi bermalia ge जों chukno hau thangsinai ge जोंनो muthangmani bagai boni sajlano bo naraglia ge boni sajlano si bo जोंनो rokang ke te kwangma te sungsani nangmani bebak no bo जोंनो romnai bo musu kangke haini bagai kwi Christian roke kaitoni uporo complete বিশ্বাস जोंनो kaito naikini khlai dong je problem जोंनो naikini khlai dong tabo buma besa apsa klino je problem mokol bus kaung ke nai dong hai om hai kini kaito जोंनो nai dong जोंनो yakaya जोंनो hai bugi sithung ni yakaya
hai dong sitheng ne yakai re je pro naikini klai dong bo hamjago जोङो naikoli dong जोङो chubawi dong hani bagai Hebrew chapter 13 verse 5 bo tumaisa bo जोंनो yisi yakaya phai pot layer Hebrew 13 5 6 Hebrew 13 verse 5 to 6 5 to 6 ang perona rang no mokol chung yani chung yawi tongdi tongma jora tui no kha ko chomui tongdi tamne hunba kai tor hai hini sako ang no khise kibiya ang no yasi yakariya hake phaidi जों kha torui hai hini salayana subrai ano chubanai ang kirikla borok ano tamo khlai manai ang no si yakaya khise kibiya niso ani bagai kha torui ano subrai ano chubanai ang kiriya borok ano tamo khlai manai ni kha torui sing tongan tongdi tong thai niso bo जोंनो si yakaya je borok kaito ni besam kaito boni besano yakaya boni mokol kana boke naikini klai जोंनो tongo lobmung 121 lobmung 121 Utmasya ang porwana lobmung 121 ang hatai rok phaising naisanai buroni ani chubamung phaino subrayongni aroni se ani chubamung phayo bose nok khayung bai hano snamo bonini yakungno ninang na rugla nono murugai tongnaisa mokol murungla Israel no murugai tongnaisa bo mubo murungla tubo tugla subrayong se nini murugnaisa subrayong se yagra phaising tongnai nono saklom runai salo salbo nono kosonai seplangla talbo nono horo kosongla subrayong no beba khamjani yakni katirui tongnai bonini langmano muthangai tongnai subrayong nono tabuk ni simi nung ongkhorui thangprun te hapai pro o molbrum no murugai tongnai जों thangpro haipro subray जोंनो phanro जोंनो naikului dong जोंनो mungsa ngni rokla nijo YouTube kaito जोंनो je prono naikului dong hai bagai ro sam suinai lobmung suinai ukok no subray जोंनो katirunai sya bo जोंनो je awoni no katiroi dong beba hamir jani katiroi dong bo naikului dong bo जोंनो माने samo permit doya sak jorotei koisa जोंनो mungsa khlaimiya hani bagai Daud Raja Daud tumaisa lobmung 23 wo tumaisa ang lama hamya tei komoni temana kiri sengsa lama tei himui dong phana ang kiriya temani male kaidor ang bai dong nung waishu nini lathabai ano bengui omo jaga toi phayu haibana ang lama kori tong pro nung lama oni di hima nai ka nung ano bengi toi phayu hani bagai ang kiriya kaidor ang bai dong ang kosto tekto pemana kaito ano lama susah hingga orang bagi bui itu view, kaito ano naik ini kaito, ang lama mau Korea, kaito naik ini kaito, hai bagi ang kiri ya, nih Raja Daud so, kaito, Jacob no musau, ang nung baito muta kiri di, ang nono yese ya kaya, ang jen naik nono klayo ya sa, nono saya sa, ang nono ya kaya, omahino boleh besar membawa yakai. Jeng boleh besar. Kebetulan Kristen ke boleh besar hanya bagi kaito jeng no yakai ya. Jepro no jeng no naik kini klai dong.
naikol itong body mo kolbus kau ke sungno tong verse 34 RUM chapter 8 verse 34 thangsne hake sabo majra berna Kristo Jisuda ihi bo thuika abo simiya bo muthangri bo tisajaka hake kaitoni yagra bukha tongui jini bagai kokso Jisu Kristo bo chungno majra beli atabo apa kaitoni yagra bukha asogui se sini bagai se kok sabui dongbo जों जिसु ख्रिस्ट जोंनो बुजियो जोंनि ताया जोंबोसो केबेल एबा नो बुजियो तमने मले बरक नि आसाय फैया बरक नि आसाय मा बाय बरक नो बुजिखा तब नों मैसरनो बुजिवानि के मैसरहाय ओंके से मैसरनो बुजि संनाय बरक ओंगै मैसरनो बुजियो मैसरहाय के तंमा के से मैसरनो बुजिनाय अमहाय kaito borok ngi paikya borok no bujiwani bagai hani bagai bot sini beba nangmani no no botabo jungno chubawi man Hebrew chapter 4 Hebrew chapter 4 14 by 16 14 di sini 16 jar ang pagwana Jisu se ochai bokro hake phaidi jeng poito khlaimani abo grak khe romlayana tamni hinba katsui kaitoni buskango thangnai ochai bokro jeng manka abo ungkha ochai koto kaitoni sajla Jisu chini ochai bokro jeng kebel rokni bagai maya nangya abotui ochai bokrogya tamoke jeng hai beba gono belok jaknai abotui ochai bokrok se jeng manchiwo ahai pano bo sumsok khlaya hake haidi jeng khatorui kaitoni achuk thayung gana thanglayana aro jeng khairok jaknai hake katsui chini nangma joratui jeng khairok jakai chuba jaknai oro tamacha jeng ochai bokrok jeng mankha u osai bokro jengno bebagono chubai mana tamano male bo jengno sini sokka jeng hai borok ni paika jengno bujika hani bagai jengno chubai mana jeng hai no ungei bugijak hani bagai jengno chubai mana jeng je jinis no bugijak bujeng buino chubai mana nang je omono nang sisi yako nang experience yako buino mana khlaimia Okay, Hebrew chapter 7, verse 25 no. Okay, abo baino bini bising tui kaito ni thani phainai rok no bo tapupo muthangei mana muthang phlai bo mana tamni hunke borok ni bagai kaito ni thani sa suruma bagai bo molbrum brum kathang tongo tabuk bo kaito ni thani bising tui phainai rok no bo muthangei mana jengno sini bagai kok sawani bagai bo kaitoni yagra bukha asoksa bo tau sini bagai kok sasruwi tabuk tongo ani bagai sengkini thai krei engke fal jono bo ukok no sawo bo sini bagai advocate nei jaw mane sini bagai kok sanai tau advocate dong di ukil tau asameni bagai ukil kok samahai sini bagai bo kok sanai 1 John chapter 2 verse 1 Ansaro norok sumsok ta khalai thang nei se ang norok no omono suyo piaba tomon khoroksa sek sumsok khalai ke chini bagai apani thani sasrunai borok tongo bo ungkha borok kaham Jisu Kristo jeng sumsok khalai pano chini Jisu Kristo chini bagai sasrunai boni besarok ni bagai bo chini bagai ukil hai advocate sini bagai sanai sini bekhat ngai kok sanai I boro hamya ya boro ano poito khlaikya ani thui bai mo khlaijak even ki abo muthangjak mani yagolo chung sumsok khaimani nubu bo sini bekhat ngai kok sanai
Hebrew 12. Hebrew 12 verse 12에 가세요. Hake norok ni yak kompano tisadi norok ni yasku kebelno ragredi lama ke plengo himang tongdi hake yakung khora hamya ungba tamoke hamnai. Indonesia tabo norok ni yak kompano tisadi sing yak kompa hai sing yak phangkri 하여는 뭐 디샤리 가이드니 판바이 어느 좀 디세이만 성 가이드니 다기 마오 성 동의만어 오늘 레보 수바 마바이 뭐니 판바이 하야 할 기분 당해 비스네 verse 35 하케 크리스토 증노 함작만이 약니 증노 사보 세가의 만난 떼떠루의 ByPasio 키클라이 사도의 어쿠이로의 비알로 키클라이 도보 키클라이 에바 부타의 증노 스카게 데마노 증노 따보 게보 가이드네 함작만이 약니 스카게 메야 와이시자 제브로 가이드네 함작고 만카 아보 가이드네 함작 노는 동나이 스카게 메야 고이시는 메야 증 가이드니 bagi tongmani nai kya sengsaro kaito ni bagi no tongsinai kaito naimatui tongsinai ini wansu kangke seng o sengsaro kosto tekto mangai piaba Kristo ni yakni sengno kebo sekaki maya Kristo ni hamzak mani yakni sengno kebo sekaki maya seng kosto tekto seng manai haibana Kristo ni hamzak wa manina seng Kristo bai no tongnai Kristo bai kebo sekaki mali 좀 불편한 보관이 있으나요? 방판 보관이 동이네. 아니 거기 로봉 수니도 마이샤. 아니 마 바부 아노 야카리 마노. 하이버는 가이도 아노 야카리야. 가이도 아노 제 바부로 나이그니 클라이 동나이. 승사로 제 승사로 몸만 보고 다코 보고 바이승 살사마 깎래요. 하이버는 크리스토의 함적 모임만 함께 ซึ่ง 크리스토의 모든 브롬정 동네 이제 예수 그리스도 갈보리 크루스 토요 소이탄니 판 베바는 속모이로 자카 소이탄니 판 동속클레 자카 소이탄니 판 그리키 소이탄니 판 진이탄니 멍세파는 모클라이발이야 한 바게 빌라 코린도 마이샤 폴 마이샤 빌라 코린 챕터 15 55 Pila Korin chapter 15 verse 55 by 57 55 is 57 ang puriwana o butharnai nung pade paisi o butharnai nini chuknani phan buko butharnai sumsok ni bagri se chuknani phan mano pia sumsok kerong ni bagri se phan mano Sobra Yesus Kristo tui jengno keplai klainai kaitorbo hambai rojakthun. O chuknai English was all that where is your stink? Mane kuthui jengno. Mungsa klaimalia. O butharnai nini chuknani phan buko butharnai jengno butharnai abo mungsa sinitani jengno mungsa klaimalia. 아니 거기 ซึ่ง가이도 너 함바이도 이동거 ซึ่ง트이파는 바이블에서 ซึ่ง트이파는 트이리에 ซึ่ง그 트이노 메젠카 예수 그리스도는 그 트이 예수 그리스도 그 트이노 메젠만 바이 ซึ่ง뭐 하이나 ซึ่ง이제 그런 예수 그리스도는 보이도 봐요 ซึ่ง그 트이노 메젠카 승사로 ซึ่ง코스토 덱도 미바노 예수 그리스도는 바 가이도니 바기 당리 동시나이 가이도니 바기 클라이시나이 샤문 니 원소 관계 ซึ่ง승사로 코스토 만나이 아니 피아바 바이블로 사고 도마샤 피아바 네로 카퉁무시 동디 동디버게 예수 그리스도 그 드는 메젠카 정 예수 그리스도의 당상카 아니 버게 예수 그리스도 메젠카 만에 정말 메젠카 정 오승사로 코스토몬 파노 정 메젠카 정 몰브롱브롱이 버게 그정 커플라잉카
John 16. John 16 verse 33. John 16 33. Ang pagbabanan ang bai than sa ke tong người norok kha ka chang thung hne ang o kok no sao o sungsa norok no sadok nai hai pa no khara ti ang o sungsa no mejen ka o sungsa norok no sadok nai hai pa no khara ti wangla sungsa no Jesus Christo mejen ka han khatung thok di Khatung Jamatia chapter 2 verse 11 of sao je khunju guna khanadi pola tamasa kai tu ni pola othano tamasa okok no khanadi je borok keplai ingi tong nai borok hai thui mane teo che thui bani ni yak ni yok nai mungsa khlai mi soitan mungsa khlai mi soitan ni phan jingno mungsa khlai mi verse 38 by 39 in give verse 38 by 39 bo jingno hamjak mani yak ni jingno mungsa pano sukagi mania hnei ang kha butharja jeng thui pano jeng thang pano bo jingno hamjak tongo swari rok pano motai rok pano bini yak ni jingno sukagi mania tabu bo mania ulo bo mania nokhani mungsa pano mania ha tola ni bo mungsa pano mania chini subra Jesus Christo tui kai tor jingno hamjak mani yak ni jingno sukagi manai bebak sri sitiwo mungsa pano kusikre ko isa sungno sukagi mania boni hamjak bo manai Jesus Christ mo thangja khamane tam boni hamjak mano manka ke jingno ko isa sukag malia sri sitini ko isa bia thui pano jing boy kabiya ni so soitan mo sukag malia o sungsang ko isa sungno sukagi malia thui pano jing boy kagliya jing saimana Peter bo Jesus Christo thuya sekan Jesus Christo thuya sekan bo belekena kithor iriza bo belekena pia ba Jesus Christo thui mani yagulo Jesus Christo ne hamjak mono bo manka sika mon yagulo ke bo besuk khaba khakrak ka buzak tok jagui tak kok tak pirsidi ni hompana bo piri dong ang niro ni kok di khlama saku kai ni kok di khlama saku no buza boni sing ready dong age kile thiya ni kirimani bo Peter Jesus na tin bal gosi yak piaba Jesus Christo thimani yagulo mane no Jesus Christo bo hamjak mono punukha kalgari cross thi bono nuk mane pore koi se bono mane koi se bono bathagoi mali bo Jesus Christo ne bagi uloke crusoroi bujaka ulta crusoroi bujaka hai bagi 2 Corinthians chapter 5 verse 14 tumasan for the love of Christ compel us kaitoni hamjak ma jingno boni bagi tongnani jingno phanro boni samang khlaiwani jingno mane chini bkhau kok saw jingno phanro boni hamjak ma manai ro te kaitoni hamjak koi saborno sikak mandi phadi Hosea kaisa pore pale siya tingin ba Hosea chapter 2 19 by 20 angno molbrum ni bagay hiks namnai angno busoi te
바이플라이야 함작 멍바이 게 카이로그이 함작의 아니 히 칼라이 던나이 안거나 부카 베라의 히 송나이 하게 능수가이용노 시리나이 어르도마샤 호시야 어머 호시야 크리스토노 부족만이 크리스토 보러 그렇노 순서 파는 보스노 보니부 히 스남나이 제 아사이 그tal 응제로 그때마 지수 크리스토니 그이나 그다 정노 뭐 그이나 스남 보니 부흐이 스남카 정땅 보니 부흐이 ang molbrum ni bagai hik snamnai jeng molbrum ni bagai jisu kristo tabok bukhai bai busai engke jo to nisai ka bukha kaisa ko khani bagai hei songnei ke bor kaisa kaini busa khaipan kaisa engke jeng bo omoino jepro jeng mo thangjago jepro jeng asai ke talango jisu kristo bai kaisa bo bai thansa molbrum ni bagai jono bori hik snamnai ne jao gete yakaya ne jao I will betroth you to me in faithfulness, and you shall know the Lord. And kiseng kaito no sung sublai no table sung sinai. Sa sung kaja kang ke kaja sekang behui besai no si panan asuk sia. Kaja mani yagulo siu besai bo omahai ne kaja mani yagulo te behui no siu. Because kaito of course kaito sung bebang no siu. Even sung bono siu. Kiseng bono hamza bono matangjak mani yagulo afai kata mani yagulo boni hamjak mano si mani yagulo jeng bono teibu sinai boy tangsang ka hani bagai jeng kebu ki asai kata lang kangke matangjak kangke jeng jisu kristo ni hamjak mano jeng teibu siru kungu hani bagai jeng saknobu boni bagai jeng yapari doiman ya amono boni hamjak mani yakni jeng koi sakagi mi omo haite kok kotor te tong thok jak ne kok de sini bagi tong koi si sung sekak mania tabok ko gorong di selaburi hanjak lai kan ke koi sekak maya ke bro busuk tong thok jak nai sekak nai pheipan hai de sungno kristo bai koi sekak mania kai done hamjak ma bai sungno koi sekak mania sung bobai mol brum sung tong omono kristo ni bagi khatung jak nai tong thok jak nai ko obani saite kotor khatung jak nai te kok koi 그래서 그분 크리스찬으로 오곡노 사이먼. 그랬더니 아스케난 바이러스네 정 chapter 9이 지미 buskangi salo jeng lai pian. Iga paidi surine. Buga kai to no hambairo no jengno ni kok thai bai jengno phurungka. Tebu jeng srungai ni dage matui tongman kai to no subade. Tebu jini बखरावबो सिनि जों सोलोंयावै सिनि बोखाबाय ओ सोलोंमाने बोखाव हाराव मावनाय खायदों सुबा निथारि याफारो नेहाय जोंनि बसा फलाराग मनो बनो तैतुदे नै बुगा जिसु मैसु के हामबाय